Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün noyabrniñ yedisi, çarşenbe künü. Rusiyeniñ Krasnodar mahkemesi qanunsız tutulğan ukrainalı Pavel Gribke ev tevqifine çıqmağa imkân bermedi. Pavelni mahkemege ketirmediler, SİZOdan video konferentsiyası boyunca iştirak etti. İmayesi şefaat arizasınen muracaatta bulundı, ceza qararını ev tevqifine deñiştirmege rica etti. Toplaşuvnıñ başlanmasından evel Ukrainanıñ Rostov-na-Donu şeerindeki baş konsullığı mesken parasını ayırmağa azır olğanını bildirdi. Toplaşuvda Pavel Gribniñ anası Mariya buluna edi. Krasnodar SİZOsında oğlu ile körüşüvinde red etken ediler. Konsullardan oña şey ve aşayt mallarını berip qayttı. Hatırlatam, Pavel Grib avgust ayında Aqrusiye territoriyasında Rusiye FSB hadimleri tarafından esir alındı. Rusiyede onı Soçide mektep sırası vaqtında teraktnı keçirecek olğanında qabaatlaylar. Oktâbrniñ on sekizinde Krasnodar mahkemesi Pavel Gribniñ apis müddetini kelecek sene yanvarniñ dörtüne qadar uzattı. İşğal etilgen Qırımnıñ Aqşeyh rayon mahkemesinde Vladimir Baluhnıñ işi boyunca tekrar mahkeme ketişatı başlandı. Bunı Qırım. Aqiqat leyhası bildire. Faalni 2016 senesi dekabrniñ sekizinde tutıp aldılar. FSB hadimleriniñ sözlerine köre, evi çardığında tahminen 90 qurşun ve bir qaç trotil taşı tapılğandır. Baluh qabaatını red ete ve arbiy yedekler ile patlav aletlerini oña gizli sürette taşlağanlarını bildire. Ukraina tarafdarı olğanı içün taqip etilgenini de qayd ete. Avgustta mahkeme Baluhnı üç sene ve yedi aylıq umumiy rejim koloniyasına maküm etti, em de 170 dollar miqdarında para cezasına. Faqat, şefaat arizasınıñ baqılması vaqtında üküm lâğu etildi ve iş tekrar baquvğa yollanıldı. Qırımnıñ Aqşeyh rayon mahkemesiniñ qararı boyunca ise ukrain faalini kelecek sene yanvarniñ on altısına qadar apiste qaldırdılar. Beş yıllıq kiriş yasağı. Ukraina havfsızlıq hızmeti Rusiye jurnalisti, Devlet haber agentliginiñ hadimi Zahar Vinogradovnı memleketke kirsetmedi. Malümatnı SBU spikeri Yelena Gitlânskaya tasdıqladı. Vinogradov 2006 senesinden başlap 11 senesine qadar Ukrainada RIA Novosti temsilciliginde reberlik yaptı. Soñra ise Moskvağa köçti, öz materiallarında Rusiye teşviqatçısı, jurnalist standartlarını aselet bozıp, Ukraina vaziyeti aqqında yañlış malümatnı bere edi. Onıñ adiy belâğatı Kiyev merkezinde natsistler, Rusiye keyfleri, Ukraina ğarpnıñ hamal qomşutısı. SBUda qayd etilgeni kibi, Ukraina kirişiniñ yasaq etilmesi aqqında qarar milliy havfsızlıqnıñ temin etilmesi maqsadınen alındı. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Ukraina boyunca mahsus temsilcisi Kurt Volker Birleşken Milletler Teşkilâtı yanında Ukraina ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ daimiy temsilcikleriniñ başları Vladimir Yelçenko ve Nikki Haley ile körüşüvde BMT barıştırıcı eyyetiniñ Donbasstaki istiqbali aqqında laf yürsetti. Taraflar muzakerelerniñ muvafaqiyetli olmasını qayd etti. Evel Kurt Volker Rusiye Donbassnı ya Abhaziyağa çevirecegi ya da barıştırıcılarğa razı olacağını bildirgen edi. Vaziyetniñ devamlı bir zıddiyetke çevirile bilecegini tahmin etmey. Minsk añlaşmalarınıñ yerine ketirilmesi, Rusiyeniñ Donbasstan ordularınıñ çıqarılması ve BMT barıştırıcılarına yerleşmege izin bermesi, Volkerniñ degeni kibi, barışıqnı tikler. Rusiyeniñ Donbass areketlerine dair eki variantı bar, Abhaziya, Cenübiy Osetiya ve Pridnestrovyede olğanı kibi buzlattırılğan ziddiyatnı yartarmağa isteseler, olarğa bu pek paalığa çıqar. Faqat, masrafları büyük olacağına baqmadan, istese yaparlar. Alternativa, Rusiye öz küçlerini keri qaytara ve Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ barıştırıcılarına yol aça, barışıqnı tikley ve Minsk ketiştiniñ amelge keçirilmesinde ilerilmege imkân bere. Bu ekinci stsenariy. Amerika Qoşma Ştatları prezident Donald Trampnıñ Asiya ziyareti zemininde on yılda birinci kere Tınç okeanda uçaq gemileriniñ üç gruppasınıñ umumiy talimlerini keçirecek. Bunı Amerika memurlarına esaslanıp Reuters bildire. Bunı nemets Ronald Reygan ve Teodor Ruzvelt uçaq gemileri ve arbiy refaqat gemileri celp etilecek talimler tarihı şimdilik belli degil. Keçenleri Yaponiya ziyareti vaqtında Donald Tramp Şimaliy Koreyanıñ özek programmasını dünya ve halqara stabilligi içün telüke olaraq adladı. Şu sırada Şimaliy Koreyağa strategik sabırnıñ devri bitkeni aqqında bildirdi. Avdarmanıñ 100 yıllığı 100 yıl evelsi Petrogradda bolşevikler Muvaqqat ükümetni tevqif etti ve merkeziy akimiyetni öz qollarına aldı. Bu vaqialar aynı sırada Ukrainanı da zapt etken totalitar rejimniñ şekillenmesine başlanğıç oldı. 100 yıl evelsi eski taqvim boyunca oktâbrniñ 25-inde, yañı taqvimge köre, noyabrniñ yedisinde bolşevikler ve tarafdarları Petrogradda esas noqtalarnı zapt etti. Muvaqqat akimiyetniñ ikmetgâhı Qış sarayını bile. Avdarmanıñ yetekçisi Lenin Rusiye idaresi sovetlerge keçkenini ilân etti ve çeşit millet işçilerini kommunistik cemiyetni teşkil etmek içün birleşmege çağırdı. V Ukraiне в это время Ukrainada o vaqıt başında merkeziy Radası olğan Halq Cumhuriyeti teşkil olundı. Faqat o bolşeviklerniñ menfaatında degil edi. Ukrainanı tamamınen nezaret etilecek maliye ve insan resurslarınıñ bir ceryanı olaraq köre ediler ve ukrainlerniñ kendi idare organlarına aqını tanımadılar. Avdarmadan bir qaç afta keçkende Petrogradda bolşevikler Ukrainağa arbiy istilânı başladı. Ukraina Halq Cumhuriyeti memleketniñ mustaqilligi ve bütünligi oğrunda zor küreşke başlamağa mecbur qaldı. Cumhuriyet ordusı ukrain bayrağı altında tek bir qaç dane qazaq qalğanda bile keri qaytmadı. Kütleviy isyanlar 1921 senesine qadar devam etti, qarşılıq neticesi memleket toprağınıñ bölünmesi ve senelerce sürgen totalitar terrorı oldı. Массовые голодоморы. Ukrainada üç kütleviy açlıq ve eali arasında millionlarca qurban milletni yoq etmek ıntıluvlarınıñ tek bir qısmıdır. Totalitar rejiminiñ esabında köylülerge qarşı terror, ziyalılarnıñ yoq etilmesi, ukrain kilsesiniñ bitmegen taqibi. Bolşevikler qurbanlarınıñ tam sayısını bilmek imkânsızdır. Arhivler itinanen gizlenile, vesiqalar yoq etile edi. Belli olğanı, 32 ve 33 seneleri açlığı vaqtında Ukraina qararnen 4 million insanı coydı. 1937 senesiniñ 7 künü içinde Solovetskiy lagerinde 100 bergen qurşun cezası vaqtında tahminen 300 ukrainalı öldürildi. 1991 senesi mustaqilligini qazanğan memleket qocaman bir kommunistik mirasqa saip oldı. Raimsiz dailerge tiklengen abidelerden başlap, politikum ve quvetçi strukturalarına qadar. Настоящий Kommunistik sistemanıñ aqiqaten silinmesi tek 4 yıl evelsi başlandı. O vaqıt ukrainler akimiyetniñ Rusiye menfaatına taba areketlerini toqtatmaq ve Avropa yolunı saylamaq içün Ukrainanıñ toprağı aman-aman bir asırğa bolşevikler tarafından zapt etilmegen olsa, bugün ola bilecek bir devlet olmasına imkân bermek içün soqaqlarğa çıqtı. Cenübiy Koreyanıñ özek programması bütün dünya ve halqara stabillikniñ telükesidir. Bunı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Donald Trump Yaponiya baş naziri Sinzo Abe ile körüşüvinde bildirdi. Qayd etkeni kibi, Phenyanğa nisbeten strategik sabırını köstermeycek. Sinzo Abe Amerika prezidentiniñ KNDR areketlerine ola bilecek cevabı aqqındaki mevamına qol tutqanını bildirdi. Asiya Tınç okean regionına ziyareti vaqtında Donald Trump Cenübiy Koreya, Vyetnam ve Filippinlerge de baracaq ola. Full Measure Amerika teleyayına bergen intervyüsinde Şimaliy Koreyanıñ başı Kim Çen In ile körüşmege azır olğanını bildirgen edi. Faqat bunıñ içün zaruriy şaraitlerni körmegenini de qayd etti. Tek tamirlemek degil de neticelerini saqlamaq Ukraina baş naziriniñ muavini Vladimir Kistün degeni kibi 2017 senesiniñ soñuna qadar ukrain yollarınıñ 2000 kilometrinden ziyadesi tamir etilecek. Avto yollarında havfsızlıq nezaretini arttırmaq ve olarnıñ Olarnıñ ileride bozulmasını teminlemek içün Avropa Birliginiñ desteginen 26 avuştırılğan yük kompleksi satın alındı. Bu dört iş yerinden ibaret olğan ameliyathanelerdir. İçinde zemaneviy tehnika ve mahsus terazeler bar. Resmiy taqdiminden soñ çeşit regionlarğa yollanılacaqlar, şu cümleden, deñiz yanındaki Odessa ve Nikolayev vilâyetlerine. Yılnıñ soñuna qadar böyle daa 52 kompleksniñ satın alınması planlaştırıla. 74 million dollar yük maşinalarınıñ areketi neticesinde bozulğan yollardan er yıllıq ziyanıdır. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.